Lxir fell-awen, merḥba yes-wen s ahil-nneɣ, ahil n Ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Akken nemsaɣ tannumi, yal tikkelt, yal n lǧemɛa, tettili-d ɣer-wen tedwilt n ddin lakked ccerɛit, dima tzemrem ad tseqsim ɣef wayen i ken-yeɛnan, ama di ddin, ama di ddunit, ayen i ken-iceɣben yid-neɣ ɣer yilem 26 22 90 44, neɣ yilem 26 22 90 41. Ad d-yili beddemma iseqsiyen-nwen Ccix Burbiya, merḥba yes-k. Merḥba fell-awen. Am akken ad d-yili Sliman Mejqan ɣer usufeɣ d ucebbeḥ n tedwilt, Racid Aydun ɣer usawaḍ. Nezmer ad nebdu s isawalen-nwen ɣer yilem 26 22 90 44, neɣ yilem 26 22 90 41. Asiwel amenzu, a lxir. A lxir, merḥba yes-m. Ça va, amek i telliḍ, ça va? Lḥemdullah, i kunwi? Lḥemdullah, a yelli, lḥemdullah. Lḥemdullah. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam, yerbeḥ. Ccix Burbiya yella. Yerbeḥ, Allah ibarek, Allah ibarek, ma sha Allah. Allah ibarek lak, ncallah. Axir a ccix. Axir lɛafiya, ṣaḥḥa taɛacurt-ik. I kunwi tani, ncallah. Ad ken-iɛuzz Rebbi. Ncallah, amin. Ncallah, di laman, di lehna, ncallah. Amin, ya Rebbi lɛalamin. Ncallah. Nekk bɣiɣ ad k-seqsiɣ a ccix. Anɛam. Ɣef tẓallit neɣ amek dayen, taẓallit n ḍḍuḥa. Anɛam. Tura sliɣ yumayen-agi di la télévision, nnan-d ilaq ad teqḍum. Mačči d ḍḍuḥa ara tettẓallam. Ilaq d lqeḍyan-nni d amezwaru. Ad qḍuɣ qbel ayen iɛeddan akk, ayen ur ṭṭuleɣ ara yakk zik. Yenna-d ḍḍuḥa, après, yenna-d ḍḍuḥa, ma yella nekk tura zik, zik mi lliɣ meẓẓiyeɣ maḍi, tikwal ad ttẓallaɣ, tikwal xaṭi. Tura wissen amek. Tura ilaq ad yi-tesfehmeḍ. Anɛam, nefhem aseqsi-inem. Wagi kan i tesɛiḍ? Yak tfehmeḍ a ccix. Nefhem. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa Rebbi. Teɣzi n leɛmer-ik, ncallah. Amin, ajmaɛin. Qqim di lehna, a mmi. Tanemmirt. Qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Ad d-smektaɣ kan i wid yebɣan ad d-siwlen ɣer yilem 26 22 90 41 neɣ yilem 26 22 90 44, ad sexsin ṛṛadyu-nsen meqbel ad aɣ-d-ṭṭfen, ma ulac uɣilif, ɣer tedwilt n tcerɛit n ddin, i wakken ad d-yaweḍ usawel-nsen akken ilaq, i wakken igerrez. Ad d-nernu isawalen-nwen. Anɛam, yerbeḥ. Yella usiwel nniḍen, a lxir? Axir. Axir, merḥba yes-m. Salam ɛlikum. Ɛlikum salam wa rahmatullah. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Yerbeḥ, anɛam. Ccix, kif akka tseqsiɣ ɣef Remḍan? Anɛam. Ccix, nekk ččiɣ Remḍan, swiɣ aman. Ffɣeɣ ass-nni yeḥma lḥal, après swiɣ aman. Acu ssebba, ayen? Fudeɣ mliḥ ass-nni 12 heures-nni, gisaǧ, après swiɣ aman. Anɛam. Après swiɣ aman di berra. Après mi d-uɣaleɣ s axxam, kemmleɣ swiɣ. Après mi iɛedda ccher-nni n Remḍan, ayen i terniḍ, ayen terniḍ teswiḍ aman mi d-tuɣaleḍ s axxam, ayen? Kemmleɣ fudeɣ mliḥ, leḥḥuɣ deg ubrid, qqareɣ lmuhim ad awḍeɣ s axxam bac ad sweɣ aman, lmuhim. Après mi iɛedda ccher-nni n Remḍan, rriɣ le jeûne-nni. Meɛna, mi sɛiɣ leɛmer 18 n sna. Mi ɛeddan ɛamayen tura sɛiɣ 20 sna, mi as-qqareɣ waqila nnhar-nni mazal-it kan iɛelleq. Allah ibarek. Tura ad s-iniɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ amek i d-iniɣ akk acu iǧuzen n ccṛeɛ. Naɛam. Ṣaḥit a ccix. Yerbeḥ. Ad teslem dima i tiririt s ttawil n ṛṛadyu, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nernu isawalen-nwen ɣer yilem 26 22 90 44, neɣ yilem 26 22 90 41. Ad d-smektiɣ beddemma i wass-agi, ad yili yid-wen Ccix Burbiya, ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen, neɣ ɣef wayen akk i teḥwaǧem, ama timsal n ddin neɣ timsal n ddunit. Akka ad neṭṭef kra isawalen, ar deqqal ad nuɣal ɣer tririt. Ad d-nernu isawalen nniḍen, a lxir. Ad nerr, ma ihwa-yak, ar iseqsiyen-agi, Ccix Burbiya, imenza i d-iwwḍen, ar deqqal ad nkemmel deg iseqsiyen-nsen. Akka i d-tebder weltma-tneɣ, dɣa d taɛacurt, nettmenni taɛacurt igerrzen akk i wid i ɣ-d-isellen. Anɛam, nesɛa asiwel nniḍen. Anɛam, allo. Yerbeḥ. A lxir. Qqimet lxir. A lxir, merḥba yes-m. Bon, ad seqsiɣ ccix. Aql-akem-id yid-s. Par rapport ɣef, nekkini sɛiɣ ɛemmi d akretyan. D amasiḥi, akken tagi tafamilt-is yakk lliɣ. Umbeɛd tura, yella win d-yennan belli comme quoi d leḥram, kullec d leḥram, leḥram, mačči ilaqen. Acu i d leḥram? Anɛam. Acu i d leḥram? Ɛawed sefhem-aneɣ-d acu i d leḥram. Ur fhimeɣ ara. Ɛawed aseqsi-inem, ɛawed. Nniɣ-am sɛiɣ ɛemmi d amasiḥi, d akretyan. Anɛam. Waḥed acḥal ayagi, umbeɛd, ccɣel belli comme quoi yemma ɛezzu, ccɣel qqaren ilaq ara ad tecceḍ, ilaq ara tefkeḍ kemmi lḥaǧa. Bɣiɣ ad ẓreɣ ass-agi neɣ normal. Oui. Yerbeḥ. Nesla-yam wass. D ayagi d aseqsi-inem a weltma? D ayagi d aseqsi-inu. Ihi ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu, qqim-d yid-neɣ, sel-aɣ-d i wakken ad teslem ɣef tiririt iseqsiyen-agi imenza i d aɣ-d-iwwḍen, akka nezwar deg wawal ɣef tɛeccuṛt akked zzakat, dɣa deg waggur-agi, akkagi n Muḥeṛṛem, Ccix Burbiya, ma tebɣiḍ ad tezwareḍ awal ɣef tɛeccuṛt akked zzakat, ma ulac aɣilif, ad nuɣal ɣer iseqsiyen-nsen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ncallah, yeɛni d ass, yeɛni yeɣlayen ar Ṛebbi subḥanu. Taɛacurt tusa-d deg yiwen uggur, yeɛni yesɛan azal ar Ṛebbi subḥanu, ccher Lmuḥeṛṛem. D aggur amezwaru deg useggas, yeɛni aseggas ibeddu di Muḥeṛṛem, am aseggas, yeɛni, n lmilad ibeddu s janafi, janvier. Ama d, yeɛni, aggur inselmen i yerra Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, d aggur mu neqqar Lmuḥeṛṛem. U lɛulama qqaren-d aseggas, yeɛni, inselmen ibeddu s ccher Lmuḥeṛṛem, ikeffu s ccher Lmuḥeṛṛem. Ikeffu du lḥiǧǧa, du lqiɛda, meɛrufin. Mbeɛd mi kfan ugad-agi, ad d-tebdu useggas s Muḥeṛṛem. Amzun qqaren-d imusnawen belli Ṛebbi subḥanu qqar-d balak ad txedmem lḥaram, yeɛni si zwara ar tagara. Akka, yeɛni yebda s ccher, aggur n Muḥeṛṛem, yekfa s uggur n Muḥeṛṛem. Deg uggur n Muḥeṛṛem, tani, amek i neẓra, tella umi neqqar yawm ɛaḍim, yawm Ɛacura. Yawm Ɛacura, d ass, yeɛni, wis 10 deg uggur n Muḥeṛṛem. Aseggas-agi, ncallah, ad d-yeɣli deg wass n letnin, tamezwarut i yelhan d tuẓumin, tyuẓamiwin. Aṭas i d-iseqsayen ad yuẓam ass uqbel, neɣ maɛlic ad yuẓam kan Ɛacura. Ad d-nini maɛlic, tagi d tamezwarut, ad d-nǧaweb, yeɛni, d tiririt i widak iseqsayen, yeǧuz, u Ɛacura d netta i yesɛan lajer ameqqran ar Ṛebbi subḥanu, d yawm lɛacir, mačči d yawm ttasiɛ, yeɛni ass uqbel. Ass uqbel d ssunna n Nnbi, ad d-ternuḍ, ad d-tawiḍ lajer, ma yella terniḍ tuẓameḍ-t-id. Ma d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d yawm Ɛacura, أو صوم يوم عاشوراء يكفر الله سنة مضت. Yessemmiḥ Ṛebbi subḥanu aseggas i iɛeddan. D wagi, yeɛni, i d lfaḍl, wagi d azal i yesɛa tuẓumin n ass n Ɛacura. U deg uggur tani n Muḥeṛṛem, neɣ di tɛacurt, neẓra, yella, yeɛni, zzakat, leɛcur, akka, yeɛni, truḥ d lɛada, mačči d lwajeb, mačči d lḥadit i d-yusan, walakin truḥ d lɛada, akka, ttẓekkin, ttɛecciren, yeɛni, inselmen, s lxuṣuṣ, yeɛni, Izzayriyen, irkelli anda i llan, ula d Leqbayel akka i telḥa lɛada, ssufuɣen leɛcur deg wass tɛacurt, rennun, yeɛni, xeddmen kra n lumuṛ ukli d lɛadat winna. Ulac deg-s layat neɣ laḥadit, llan kra i d-yennan yelha, ma yella yiwen, yeɛni, yeqḍa-d i uxxam, ma yella ad yefreḥ, mačči d lmeɛna-ines d lɛid, wagi ilaq ad nferreq. Xaṭer lɛid d ayen i d-yenna Ṛebbi subḥanu, ama lɛid tameqqrant, lɛid tamecṭuḥt, winna yella deg-s lḥadit. Ma yella wagi d lferḥ, lferḥ, ussan n Ṛebbi subḥanu, ilaq ad nefreḥ deg-sen, am lǧumuɛa, walakin mačči d lɛid. Atan ad nferreq lɛada, donc ma yexdem yiwen lḥaǧa yelhan, Ṛebbi ad t-id-iqbel. Nekkni d wagi d ddin-nneɣ, Ṛebbi yeqqar-d daymen lmeɛruf, lxir, yiwen ad yexdem ayen yelhan, lumma lislamiyya d wagi d, tḥeyyu-d ussan i wakken ad tawi lajer, i wakken ad teɛbed Ṛebbi, i wakken ad tqerreb ar ɣur-s, i wakken ad tṣeddeq, i wakken ad tɛeccer, yakk d lemɛun, yeɛni, yelhan. Atan irkul, yeɛni, ayen i d-yusan deg uggur-agi n Muḥeṛṛem neɣ di tɛacurt. Ad nuɣal, tanemmirt, Ccix Burbiya, ad nuɣal ar useqsi amenzu d-iwwḍen sɣur weltma-tneɣ i d-issawlen. Tenna-yak, taẓallit n ḍḍuḥa, daɣen i win ur nẓull ara mi yella meẓẓiy neɣ yettẓalli akkagi, yenna-yak amek ara yexdem bac ad yerr taẓallit-nni. Tura nettat tenna-d, tma-tneɣ tesla, tella tettuẓum, tettẓalla taẓallit n ḍḍuḥa, ḍḍuḥa, snat terkiɛin, 4, 6 arma 8, tagi d ssunna n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tenna-d tesla belli win yesɛan ṭṭlaba, yesɛa kridi, ad yebdu s ṭṭlaba. Wagi d awal iṣeḥḥan, d awal, axaṭer ṭṭlaba d lwajeb, ma d ssunna, mačči d lwajeb. Idan yiwen ad yerr ṭṭlaba, am yiwen yebɣa ad iṣeddeq, netta yesɛa akridi, ad yerr akridi d amezwaru qbel, axaṭer akridi d lwajeb, Ṛebbi ad k-iḥaseb fell-as ma temmuteḍ, ad k-iḥaseb, ma yella d ssunna, ur k-ittḥasab ara fell-ak. Ma yella txedmeḍ yelha, ma ur t-texdimeḍ ara yelha. Umeɛna ad d-neswir awal. Mačči lmeɛna ur tettẓallaḍ ara ṣṣalat ḍḍuḥa, 2 n dqiqat. 2 n dqiqat ad tettẓallaḍ, maɛlic. Kemmini ad txeddem lqaḍa, ad tettarra, umeɛna merra merra ad tettẓallaḍ. Xaṭer ḍḍuḥa mačči obligé daymen, daymen. La, mačči am lwitr, neɣ lefjer, neɣ ccfaɛ. La, mačči akkenni, mačči d ssunna lmuakkada. Ssunna, d aya, ssunna d wagi i d azal-is, wagi d amkan-is di tcerɛit. Ɣef annect-agi, merra merra ad tettẓallaḍ ḍḍuḥa, umeɛna ad tebdu s ṭṭlaba, ad tettarra, merra merra ad tɛeddi ssmana, snat, ddurt, 2 n ddurt, ad tettẓallaḍ ḍḍuḥa. Maɛlic, akka ad tesdukkel gar, yeɛni aɣram-agi n ṭṭlaba, u merra merra ad tettẓallaḍ ḍḍuḥa. Akka ad txeddem. Nnig-d daɣen asiwel nniḍen, Remḍan, taqcict-nni yeswan aman, tenna-k wwḍeɣ s axxam daɣen rniɣ aman. Tura nekkni neẓra belli Remḍan, Ṛebbi subḥanu ifreḍ-it-id fell-aneɣ, ifreḍ aggur, d lwaǧeb, d taxatemt n Remḍan, muqaddas, ur ilaq ara yiwen, yeɛni ad t-yerreẓ, ilaq ad s-yefk azal-is, cehr Remḍan-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d yiwen lḥadit, ukan ad teččeḍ yiwen wass, ukan ad tɣermeḍ yakk aseggas i yellan, aseggas ur tettɣrameḍ ara. Ddahr, yeɛni kul aseggas ad tettuẓameḍ akkenni, yenna-d la teqḍih. لو يعني صام أحد الدهر كله لا يقضي يوما واحدا. Ɣef wannect-agi yiwen ur yettruḥu ara ad yečč ass n Remḍan, alamma iwala أوشك على الهلاك, amek i d-qqaren lɛulama, yugad ɣef terwiḥt-is, yugad mliḥ. Ṛebbi widak-agi yenna-d: فعدة من أيام أخر، فمن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Ṛebbi akka d-yenna ɣef Remḍan, yenna-d Remḍan-agi ad t-yuẓam yiwen, walakin yiwen ma yella yesɛa nniya, yugad lehlak, nekkni nefhem s teqcict-agi di weltma-tneɣ, belli tugad, nniya-ines d wannect-agi, mačči d nniya wakken ad terreẓ taxatemt n Remḍan, ncallah ur tesɛi ara ddnub, teɣrem-it akka, u ad ternu ad tṣeddeq, u ad ternu ad testeɣfer Ṛebbi subḥanu, ncallah Ṛebbi ad s-isemmeḥ ass-nni, ncallah. Ncallah. Aseqsi nniḍen i ɣ-d-iwwḍen i tṣebḥit-agi, tenna-k a mmi d akrityan, akken i tfehmeḍ aseqsi. Tura, neṣṣeḥ, llan widak yettbeddilen ddin, wagi di ddin qqaren-as ridda, axaṭer-nni yella issen abrid, axaṭer mačči kif kif ma yili yiwen issen, ma yili yiwen ur yessin ara. Zik, qbel ad d-yas lislam, medden ur ssinen ara acu-t lislam, ur ssinen ara acu-t tafat, ur ssinen ara acu-t liman, ur ssinen ara acu iḥerrem Ṛebbi, llan xeddmen lǧehl, qqaren-asen d'ailleurs lǧahiliya, lǧehl, jehlen, axaṭer ulac tafat, ulac awal n Ṛebbi subḥanu, il a été falsifié, yeɛni ttwabedlen tira n Ṛebbi subḥanu, tizmamin, tiktabin ttwabedlent, asmi i d-yusa Lqur'an Lkarim, iṣeḥḥeḥ, iwara-yasen-d abrid, medden uɣalen ẓran, tura kul yiwen Ṛebbi ad t-iḥaseb, ad t-iḥaseb, axaṭer لقد تبين الرشد من الغي. Ṛebbi akka d-yenna, لقد تبين, iban-d abrid, iban-d tidet, iban-d yeɛni awal-is, iban-d yeɛni tidet ɣef ayen ur yellan ara, iban-d liman. Ṛebbi ma yella ibeddel yiwen ddin, Ṛebbi ad t-iḥaseb ḥisaban ɛasiran, yeɛni axaṭer yeẓra. Qqaren-ak ula Leqbayel, yiwen ma yella yeẓra iɛemmed, Ṛebbi ad t-iḥaseb. Ma yella ur yeẓra ara, Ṛebbi ad s-isemmeḥ. Wagi, ncallah, Ṛebbi ad d-ihdu widak ay yeffɣen, axaṭer akid ur ẓran ara, ridda-yagi, yeɛni, d ayen, yeɛni, yesɛan lɛuquba tameqqrant ar Ṛebbi subḥanu. Walakin d Ṛebbi i d-yettheddin lɛibad-ines, إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Ama lmuɛamala, nekkni ilaq ad nɛamel akk medden s التي هي أحسن. Wagi d lmeɛna-ines, axaṭer yezmer ad yili d leɣlaḍ, wwin-t i leɣlaḍ, yezmer ad yili mazal la ayen ur yefhim ara, yezmer ad yili d tamusni i ixuṣ, xaṭer tamusni mačči akk medden ssnen, sɛan tamusni, yezmer yiwen yeɣṭer, yeɛni s lḥaǧa n ddunit, yezmer yiwen d akellex, ad s-kellxen, yezmer ad s-sfehmen ayen ur yellan ara. Semḥ-iyi kan dagi, anɛam. Ccix Burbya, dagi d-nhedder, d akken Ṛebbi subḥanu yefka-d, yecka-d akk, akka d-nniḍ tizmamin n Leqran, turkulli. Leqran, donc, ddiyana turkulli, ilaq ad namen akk yes-s. Meɛna, akka d-nniḍ aneggaru, aneggaru d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d Leqran, d wagi i d-yusan, iɛekked-d, il a confirmé, il n'a pas, yeɛni, amek i qqaren tura, aboli, yekkis ara ayen iɛeddan, il a confirmé, c'est une continuité, yeɛni, ikemmel, d aneggaru, ikemmel-d ayen ixuṣṣen. D'ailleurs, netta i d-iqqaren: "إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق." Ikemmel-d ɣef wayen iɛeddan. Ama lmuɛamala, wagi axaṭer d aseqsi-ines, nekkni ilaq ur nettgzam ara, axaṭer wagi d ṣṣila, tella ṣṣila, axaṭer tella ṣṣila deg wannect-agi, tella ṣṣila, u yella lḥaǧa anda ur nezmir ad netأkked mliḥ, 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 belli wagi yeffeɣ, arama c'est pas un procès ad nexdem, axaṭer ɣef wannect-agi yiwen, au contraire, ad issiem ad ten-id-yerbeḥ, ad ten-id-yerr, ad iqeṣṣer akka akked-sen, ad iwali, u balak Rebbi subḥanu ad d-yeldi ulawen n lɛibad, ad yuɣal ar ubrid, ncallah. Mulaq ad negzem, yeɛni, bɛad nini lɛalaqa. Yemma-s, d yemma-s n uqcic-agi. Neṣṣeḥ. Yurkul lɛalaqa, nekkini hḍeɣ-d بصفة عامة. Yurkul tawacult ur tt-negzem ara, لعل ربي يحدث بعد ذلك أمرا. Tanemmirt, Ccix Burbiya. Ad nuɣal ɣer isawalen-nwen, ɣer ilem 26 92 44, ɣer ilem 26 92 41, ɣer iseqsiyen-nwen i ken-iceɣben ama di temsal n ddin neɣ di temsal n ddunit i wass-agi n lǧemɛa. Ad neqqim yid-wen arma d tnaṣfa n wass, lakked Ccix Burbiya ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen, kagi srid ɣef lmujin n Radyu Tizi Uzzu. Ma llan iseqsiyen ar deqqal, ma ulac ad nuɣal ɣer-sen. Ad nehḍer mi hwa-yak ɣef uḥric n zzakat, ar deqqal ad nuɣal, ma neṭṭef-d daɣen isawalen nniḍen. Neṣṣeḥ, tura, di zzakat ilaq yiwen ad yefhem d lḥaǧa, yeɛni, acḥal aseggas-agi, aseggas-agi nniṣab-ines. I tazwara lḥaǧa i iẓer yiwen, iṣubb-d nniṣab n zzakat, aseggas-nni i iɛeddan yella 51 melyun, i yella, u 150 alef kagi ma cfiɣ. Lmuhim iɛedda 50 imelyunen, aseggas-agi iṣubb-d ar 39 imelyunen, 39 imelyunen, win yesɛan 39 imelyunen u 525 alef, idan iṣubb-d nniṣab zzakat, iṣubb-d tani ṣḥal yeswa 1 gram, 1 gram, 1 gram n ddheb. Zik, aseggas-agi iɛeddan yella 5900 dinar, qrib 6000, yeɛni, dinaren, aseggas-agi iṣubb-d 4650 dinaren. Yeɛni iṣubb-d nniṣab n zzakat, win yesɛan, yeɛni, yessaweḍ wanect-agi, iɛedda fell-as aseggas, muqan ḥawalan lḥawl, iɛedda fell-as useggas, ur yesɛi ara dduyun, ilaq ad yecfu i melmi, yeɛni, yewweḍ. Wagi, yeɛni, wjeb fell-as i wakken ad yessufeɣ zzakat, u Rebbi subḥanu, yeɛni, amara bi, yeɛni, zzakat-agi, i wakken ad yeffeɣ, yiwen ad t-yefk i imeɣban, i lyatama, igujilen, widak ur yesɛan ara, widak yesɛan ṭṭlaba meqqren, ur yezmiren ara iman-nsen. Akka, خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. Rebbi yeqqar-d, yeɛni, ddem seg idrimen-nsen irkelli, cwiya n yidrimen d lḥeqq, d azrif n imeɣban, n igujilen, ncallah. Ncallah. Ad neṭṭef isawalen-nwen ɣer ilem 26 92 44, ilem 26 92 41. Anɛam, a lxir. Allô. A lxir, merḥba yes-m. Lxir fell-awen. Nɛam. Justement, dɣa d acu kif i la d-yessefham ccix, bɣiɣ ad t-in-steqsiɣ. Acu kan, mi d-iqqar win ur nesɛi ara ddin, ɣer acu bɣiɣ ad fehmeɣ, d acu d ddin-agi meḥsub anda ara yili exactement. Xaṭer tura ma d-tiniḍ un crédit sker lɛebd kan, neɣ l'essentiel d lḥaǧa, meḥsub turǧa-k ilaq ad tt-txellṣeḍ. Par exemple, am les crédits-agi nxeddem ɣef yixxamen, c'est ça. En même temps, bɣiɣ ad steqsiɣ d acu mi yettqan, amek i d-yessefham lwuḍu l-akbar, amek yettili, amek i ilaq ad yili, u amek yezmer ad yili. Ha-t-aya, les deux questions, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a weltma. Qqim ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Gar telliḍ tesɛiḍ ad neṭṭef kra isawalen-nwen dima ɣer yilem 26 92 41 neɣ ilem 26 92 90 44, ad nernu siwel nniḍen. Anɛam, a lxir. Lxir fell-awen. A lxir, merḥba yes-m. Lǧumuɛa mubaraka. Ncallah. Amin ajmaɛin. Yeɛni, i useqsi kan, nnas, ṣṣifat ṣṣbeḥ ticumaɛ i nceɛɛel gar uxxam, akked ḥerz n warraw. Mi tewwi ɣer ccix, yenna-yi-d d ccwal, ḥerz n ccwal, yekkes ṣṣeḥ neɣ d lekdeb. Ṣaḥ, السلام عليكم. Amin. Ur d-nefhim ara mliḥ iseqsiyen-nni-s. Tesliḍ-as-d, ccix? Nefhem akka. Yerbeḥ. Ad nernu isawalen-nwen ɣer yilem 26 22 90 44, ilem 26 22 90 41. Asiwel nniḍen, a lxir. Mṛeḥba fell-awen. A lxir, merḥba yes-m a weltma. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Yerbeḥ, aql-ikem yid-s. Ad seqsiɣ ccix ɣef tasawuq ccabaki, est-ce que ḥlal neɣ ḥram? Anɛam. Tasawuq ccabaki. Isem-is, acu-t? Tasawuq ccabaki. Ur fhimeɣ ara aseqsi-nnem. Tasawuq ccabaki. Tasalluq ccabaki. La vente en réseau. La vente? Aha, yerbeḥ. La vente en réseau, internet. Internet. Yerbeḥ. Ad nwali. Akka, ad d-nernu iseqsiyen nniḍen, neɣ ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi qbel i ɣ-d-iwwḍen, ar deqqal, si lweqt ar wayeḍ, ad d-neṭṭef daɣen iseqsiyen-nwen, i kunwi, iceɣb akkagi kra, ama di temsal n ddin, ama di temsal n ddunit. Anɛam. Ar lxir? Alo, axir a madame. Ar lxir, merḥba yes-k. Merḥba yes-k. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Yerbeḥ, aql-ik-id yid-s, a gma. Axir a ccix. Axir lɛafiya, a slama. Ça va, a ccix? Lḥemdullah, ad k-iɛuzz Rebbi. Bɣiɣ kan ad k-id-seqsiɣ, a ccix. Anɛam. Nekk, a ccix, ttseddiqeɣ, mačči d lɛebd yesɛan neɣ acu. D axeddam. Akkagi, tusa-d dderya-agi, ur ẓriɣ ara, mbeɛd ẓriɣ ara ma yella tessaweḍ ṣṣadaqa-agi neɣ ur tessaweḍ ara. Anɛam. Saḥit a ccix, ad k-iɛin Rebbi. Selmek. Ad k-iɛin Rebbi. Ṣṣadaqa. Ad nuɣal ihi ar deqqal, ad neṭṭef kra, ad nerr iseqsiyen-agi, a Ccix Burbiya, qbel. Ar deqqal ad nernu isawalen nniḍen, alamma d ttnaṣfa n wass di lehna. Dima nkemmel di zzakat, akken i d-tewwi aseqsi-nni weltma-tneɣ. Tenna-yak, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, win ur nesɛi ara kridi? Xaṭer twalaḍ tura ṭṭuqten n kridi, ama kridi deg yixxamen, ama. Neṣṣeḥ, tura, ma ad d-nini, yiwen yesɛan akridi. Wagi qqaren-as di lfiqh, uṣul lfiqh, lmaniɛ. Xaṭer llan ccuruṭ zzakat, llan mawaniɛ zzakat. Akkagi, yeɛni, win yeɣran tacerɛit, yeẓra acu akka teqqara, lmawaniɛ zzakat, lḥaǧa ay iḥebsen, wakken ur ttezkiɣ ara, xaṭer yella lḥaǧa i imenɛen. Mawaniɛ zzakat. Min mawaniɛ zzakat, lɛulama qqaren-d ad-dayn. Ad-daynu min mawaniɛ zzakat. Lmeɛna-ines, ma yella ttwalaseɣ, xas tura aseggas-agi atan sɛiɣ 39 imelyunen u cwiya, yeɛni ad nini 40 imelyunen, ay iɛedda useggas fell-asen, atan yiwen yettalas-iyi 10 imelyunen. Ilaq ad rreɣ 10 imelyunen. Ur ttruḥuɣ ara ssufɣeɣ nekkini idrimen, alors que wagi yettalas-iyi 10 imelyunen. Atan lmaniɛ, wagi qqaren-as maniɛ zzakat. Wagi, akkagi ilaq ad nefhem. Tura yeqqim-d tamsalt elle est un peu plus compliquée que ça. Ṣaḥ. Yella yiwen yuɣ-d axxam, wayeḍ yuɣ ṭunubil, wayeḍ kada. Wagi acu d-qqaren lɛulama? Ma yella, il y a un programme, parce qu'il y a un, amek i qqaren akkagi tura, kul ccher, acḥal ay yettarra. Wagi ma yella yettarra, ur yeṭṭuru ara iman-is, u yesɛa idrimen, u ɛeddan fell-as aseggas, wagi ad izekki. Xaṭer acḥal ay yettarra? Qal amelyun. Amelyun di ccher, neɣ ur t-yexniq ara ṭṭlaba-agi, u netta yesɛa, ɛeddan 50 imelyun, u ɛeddan fell-as, u winna, yeɛni, yesɛa i melmi ay yettarra, ay yettarra kul, yeɛni, am yeqqaren akkagi, kul aggur, as-ttekksen qal 500000 neɣ 700000, u netta yesɛa akter n 50 imelyun, u ɛeddan fell-asen. Wagi ad izekki, normal, atan di littseɛ, u en plus, wagi ur s-d-yenni ara ilaq ad t-id-tefkeḍ. Ma yella ilaq ad ten-yefk azekka, d axxam as-yini, efk-iyi-ten-id azekka. U netta yessaweḍ nniṣab, wagi ad iruḥ ad yefk idrimen i wigad i s-yettalasen. D wagi i d lmeɛna-ines n ṭṭlaba. Ma yella lmaneɛ-agi, yiwen yesɛa lḥeqq ur yettezki ara, arama yerra ṭṭlaba-ines. Ma yella lḥaǧa k-iṭali syagi ar 20 iseggasen, i wakken ad ten-terreḍ, u keččini tesɛiḍ 100 melyun, wagi ur d-iqqar ara err-iyi-d 100 melyun, non, ad k-iqqar efk-iyi-d kul aseggas, efk-iyi-d 500000, 400000, keččini aseggas-agi tesɛiḍ 50, aseggas ad ileḥḥun tesɛiḍ 100, aseggas ad ileḥḥun tesɛiḍ 200, wagi ad izekki. Ad izekki, ṭṭlaba-ines ad tt-yettarra s ttawil, cwiya cwiya, akkagi, yeɛni, wallahu aɛlam. Yerbeḥ, tanemmirt.